41 lat, jedna cela, jeden więzień. Rudolf Hess, zastępca Adolfa Hitlera i najbardziej strzeżony człowiek powojennej Europy. Wraz z upadkiem Niemiec został osądzony i skazany na karę dożywotniego więzienia, którą przez blisko pół wieku odbywał w Szpandau. Odcięty od świata, przez dekady starzał się w samotności, popadał w obsesję i tracił kontakt z rzeczywistością. Aż do dnia, w którym ogłoszono jego śmierć. Oficjalną przyczyną miało być samobójstwo. Pojawiły się jednak niewygodne pytania. Jak przebiegały ostatnie lata Rudolfa Hessa? Zapraszamy na kolejny film. Partnerem kanału Okupowana Polska jest sklep militaria.pl. Mecenasem dzisiejszego odcinka jest pan Krzysztof Szczygieł. 1 października 1946 roku Międzynarodowy Trybunał Wojskowy w Norymberdze ogłosił wyrok w sprawie głównych nazistowskich przywódców. 12 osób zostało skazanych na karę śmierci, 3 zbrodniarzy uniewinniono, 7 skazano na karę więzienia, w tym 3 Ericha Redera, Waltera Funka i Rudolfa Hessa na dożywocie. Przedstawiciele tej ostatniej grupy zostali 15 października 1946 roku poinformowani, że miejscem, w którym przyjdzie im odbywać karę, nie jest Norymberga, lecz zlokalizowane w strefie brytyjskiej więzienie w Szpandau pod Berlinem Zachodnim. Zanim doszło do przenosin, minęło kilka długich miesięcy. Zbrodniarze zostali przewiezieni do Szpandau dopiero 18 lipca 1947 roku. Dla głównego bohatera tego filmu, Rudolfa Hessa, było to 7. z kolei miejsce odosobnienia. To również ta cyfra stała się jego numerem więzienia. Taki sam numer posiadał Hitler, gdy 20 lat wcześniej odsiadywał swój wyrok w więzieniu w Landsbergu. To właśnie tam kwitła ich przyjaźń i to tam wspólnie pisali Mein Kampf. Czy dla przesądnego Hessa miało to jakieś znaczenie? Pytanie wydaje się retoryczne. Nieistniejące już dzisiaj więzienie w Szpandau powstało w 1876 roku. Początkowo miało charakter wojskowy, a w III Rzeszy zaadaptowano je jako miejsce odosobnienia dla członków antyhitlerowskiej opozycji. Największą sławę przyniósł temu miejscu oczywiście okres powojenny, kiedy to w jego murach aż do 1987 roku przetrzymywano zbrodniarzy hitlerowskich. Po tej dacie budynek wyburzono. Dzisiaj nie ma po nim śladu. Wróćmy jednak do zbrodniarzy, którzy zostali w nim osadzeni. Obok Rudolfa Hessa znaleźli się tam minister uzbrojenia i architekt Hitlera Albert Speer, minister gospodarki Walter Funk, wielki admirał Karl Dönitz oraz jego poprzednik Erich Raeder. A ponadto protektor Czech i Moraw Konstantin von Neurath oraz Gauleiter Wiednia i szef Hitlerjugend Baldur von Schirach. Warunki, w jakich przyszło odbywać im karę, nie opływały w luksusy, ale na pewno były lepsze niż te panujące w Norymberdze. W zgodzie z ustaleniami dyrektorów, czyli reprezentantów 4 zwycięskich mocarstw, warunki miały pozostawać surowe, bez żadnej taryfy ulgowej. Samo funkcjonowanie więzienia było zresztą szalenie interesujące ze względu na swoją specyfikę. Dyrektorzy nie piastowali stanowisk równolegle, a w każdym razie nie de facto. Wymieniali się średnio co miesiąc, aby zachować pewnego rodzaju równowagę. Zadziwiające w okresie najgorętszych epizodów zimnej wojny, gdy blok komunistyczny brał się za łeb z zachodnimi demokracjami, a świat stawał nad przepaścią katastrofy nuklearnej, 4 dyrektorów, Rosjanin obok Amerykanina przy obecności Francuza i Brytyjczyka, siadali wspólnie, by korygować swoją politykę względem hitlerowskich zbrodniarzy. W tym miejscu warto jednak zauważyć, że wraz z kolejnymi latami alianci liberalizowali swoje nastawienie i nie byli już tak represyjni jak tuż po zakończeniu II wojny światowej. Między innymi na prowadzenie rozmów między osadzonymi, które były przerywane wraz z pojawieniem się dyrektoriatu sowieckiego. Jak w tych warunkach zachowywali się więźniowie? Każdy z osadzonych inaczej radził sobie z izolacją i własną przeszłością. Dla Rudolfa Hessa teoretycznie sama kwestia uwięzienia nie była niczym nowym. W niewoli znajdował się on od 1941 roku. W Szpandau był samotnikiem i nie utrzymywał kontaktów ze współwięźniami. Wyjątek stanowiła jednak postać Alberta Speera, który już w trakcie procesu norymberskiego, przejęty losem Hessa, starał się do niego zbliżyć. Objawiało się to nie tylko w inicjowaniu rozmów, ale również bronieniu go przed strażnikami, gdy ten uparcie narzekał na swój los, żądając kontaktu z dyrektorami. Ta osobliwa sytuacja prowokuje do postawienia kilku pytań. Czyżby starał się wypełnić Hessowi jakąś pustkę? Jako najbliższy i pozostający z nim w bardzo poufałych stosunkach współpracownik Hitlera zastąpił niejako Hessa, który w 1941 roku poleciał do Wielkiej Brytanii. Być może ta swoista konotacja wzbudzała współczucie Speera dla Hessa.
Trudno na to odpowiedzieć. Już sama próba odpowiedzi na to pytanie wrzuca nas w wir bardzo skomplikowanej relacji między Rudolfem Hessem a Adolfem Hitlerem. Relacji, która oscylowała wokół uwielbienia i podziwu dla wodza. Jeśli chodzi o zachowanie Hessa, to często opuszczał on wspólną salę jadalną, bezwzględnie stroniąc od współosadzonych. Jako zadeklarowany ateista początkowo nie uczestniczył również w żadnych zgromadzeniach, które organizował więzienny personel. Wyalienowanie Hessa było w pełni intencjonalne. Nie tylko rezygnował on z kontaktów ze współosadzonymi, ale również z własną rodziną, co samo w sobie było wodą na młyn dla wszelkiego rodzaju spekulacji, mówiących o tym, że w rzeczywistości Hess był podstawiony, że w Spandau siedział jego sobowtór, którego zorganizowali alianci. Brak spotkań z najbliższymi miał oczywiście na celu ograniczenie do minimum szans na ewentualną demaskację. Sam osadzony miał argumentować swoje zachowanie przekonaniem, że w towarzystwie strażników i tak nie mógłby szczerze rozmawiać. Więźniowie w Spandau narzekali na nudę. Poza jedzeniem i ogrodnictwem zajmowali się jedynie czytaniem. W listach do żony, które Hess cały czas prowadził, wspominał, że dzięki wskazówkom francuskiego ogrodnika stał się specjalistą od pomidorów. O godzinie 17 wydawano kolację i później już nie opuszczano celu. Książki dostarczali Brytyjczycy, klasykę literatury i historię, a funkcję bibliotekarza pełnił admirał Raeder. Wymiana książek odbywała się między 17:45 a 18:15. Więźniowie chętnie korzystali z tej rozrywki. Hess interesował się zwłaszcza podbojami kosmicznymi i historią Izraela. Mimo restrykcji więźniowie docierali do informacji ze świata dzięki papierowi toaletowemu, wykonanemu z pociętych gazet. W końcu wymieniono go na biały, ale i w tym przypadku więźniowie byli w stanie znaleźć dla niego zastosowanie. Taki materiał posłużył na przykład Albertowi Sperowi do spisania części swoich pamiętników, które ten opublikował wkrótce po zwolnieniu. Zachowaniom, a nawet karierą współziomków Rudolf Hess mógł przyglądać się jedynie z perspektywy więzienia, w którym pozostawał w pewnym momencie jako jedyny i ostatni więzień. Przez cały okres powojenny widział, jak inni dygnitarze, inni zbrodniarze opuszczali mury Spandau, w tym nawet ci, którzy podobnie jak on zostali skazani na dożywocie. Różne były motywy tych decyzji, najczęściej związane ze stanem zdrowia oskarżonych. Hess, mimo ciągłego, czasem zresztą mającego realne podstawy narzekania na swoje zdrowie, nie dostąpił podobnej wyrozumiałości. Bezpośredni wpływ na to miała nieugięta postawa strony rosyjskiej. Pierwszym zwolnionym był Konstantin von Neurath, który opuścił więzienie w 1954 roku po odbyciu 7 z wyznaczonych 15 lat. Admirała Ericha Raedera, skazanego na dożywocie, zwolniono w wieku 79 lat w 1955 roku. Zagorzały nazista, admirał Karl Dönitz, skazany zaledwie na 10 lat, odzyskał wolność po 9 latach w 1956 roku. W 1957 roku zwolniono skazanego na dożywocie Waltera Funka. W więzieniu Spandau pozostawało wtedy tylko 3 skazanych. Albert Speer i Baldur von Schirach, których zwolniono w 1966 roku, i oczywiście Rudolf Hess, który po tej dacie pozostawał w Spandau zupełnie sam. Więzień numer 7 uważał to za rażącą niesprawiedliwość, co w świetle wcześniejszych zwolnień wyjątkowo zagorzałych nazistów wydaje się całkowicie zrozumiałe. Przez długie lata zabiegał o ułaskawienie, a w jego staraniach wspierał go znany już z okresu norymberskiego adwokat dr Seidl. Rozgoryczenie popychało Hessa do bardzo skrajnych decyzji, jak tej, gdzie w 1959 roku próbował odebrać sobie życie przy pomocy szkieł kontaktowych. W latach 80. alianci byli gotowi zgodzić się na jego uwolnienie, jednak strona radziecka pozostawała nieugięta. Za zwolnieniem Hessa przemawiał również fakt, że bez większej przesady określano go mianem najdroższego więźnia świata. Koszty jego utrzymania sięgały około 850 000 marek rocznie, odkąd Hess zajmował więzienie w Spandau jako jedyny osadzony. Zgodnie z brytyjską notą, funkcjonowanie i utrzymanie więzienia spoczywało na RFN, natomiast żołd i wynagrodzenia strażników finansowały 4 mocarstwa. Dlaczego strona sowiecka pozostawała aż tak nieugięta, abstrahując od wszelkich wymysłów na temat tego, że Hess miałby skrywać jakąś wielką tajemnicę, której on sam się dziwił, gdy w ogóle słyszał tego typu informacje, podłoże decyzji Sowietów było dużo bardziej prozaiczne. Była to przede wszystkim polityczna pamiętliwość. Lot Hessa do Wielkiej Brytanii, próba współpracy przeciwko Związkowi Sowieckiemu oraz działania jego obrońcy Seidla podczas procesu norymberskiego sprawiły, że Sowietom nie wypadało mu darować. Hess miał pozostać więźniem do końca życia.
Trzeba przyznać, że samo uwięzienie Rudolfa Hessa miało dość kuriozalny charakter. Tego starego człowieka strzegło kilkuset strażników, którzy strzegli go przed w zasadzie nierealną ucieczką. Co więcej, Hess szedł na swoisty rekord. Otóż wydawało się, że w więzieniu spędzi więcej życia aniżeli na wolności. Ostatecznie się to nie stało. Na wolności spędził 47 lat, a w więzieniu 46. Warto również odnotować, że Rudolf Hess, nie wyrzekając się swoich poglądów, jeszcze za życia stał się bohaterem różnych neonazistowskich formacji aktywnie działających w Niemczech Zachodnich. Sam jednak, zwłaszcza wobec skinheadów, odnosił się pogardliwie, nazywając ich fanfaronami i idiotami. Jego sprawa, jak zwykle zresztą, wzbudzała sporo emocji. Różne grupy przedstawiały Hessa niemal jako ofiarę, powtarzając przy tym te same dyrdymały, które sam oskarżony głosił w swojej obronie. Twierdzono, że więzienie go w surowych warunkach było niesprawiedliwe, skoro, jak mówiono, chciał jedynie zapobiec wojnie. W 1967 roku powstało nawet stowarzyszenie Wolność dla Rudolfa Hessa. Szybko ujawniło się prawdziwe oblicze tego środowiska, poza kwestią samego więźnia. Głosili oni poglądy narodowo-socjalistyczne i rewizjonistyczne, twierdząc m.in., że zagłada Żydów była wymysłem. W Niemczech ekstremiści rozdawali na ulicach ulotki z wizerunkiem Hessa na czerwonym tle i napisem Rudolf Hess, Martyrer für den Frieden, czyli Rudolf Hess, męczennik za pokój. Sama ulotka wpisywała się w estetykę lat 30. Obok danych kontaktowych widniała niemiecka gapa z tą różnicą, że zamiast swastyki trzymała żelazny krzyż. Oczywiście wbrew intencjom neonazistów. Tego rodzaju kampanie nie pomagały sprawie Hessa. Warto jednak zauważyć, że za uwolnieniem Hessa opowiadało się również wielu wpływowych polityków i prawników, m.in. prokurator generalny Wielkiej Brytanii Hartley Shawcross, prezes Trybunału Norymberskiego Geoffrey Lawrence, a nawet Winston Churchill. Wszyscy uważali, że dalsze przetrzymywanie Hessa w więzieniu po prostu nie ma sensu. Tymczasem stan zdrowia byłego zastępcy Führera pogarszał się. W 1969 roku pękł mu wrzód żołądka, który wywołał zapalenie otrzewnej. Dla 75-letniego Hessa było to wyjątkowo trudne doświadczenie, podczas którego doszło nawet do zatrzymania akcji serca. Wyjątkowo dzięki porozumieniu 4 dyrektorów więzienia przewieziono go do brytyjskiego szpitala w Berlinie Zachodnim. Dopiero wtedy w neutralnym miejscu Rudolf Hess zdecydował się na spotkanie z rodziną. Jego syn miał już 32 lata, a żona, której nie widział od 28 lat, zbliżała się do 70. Sama rozmowa była jednak pozbawiona prywatności, a rodzinie asystowali strażnicy. Rudolf Hess opuścił szpital w połowie marca 1970 roku. Od tego momentu rozpoczęły się jego spotkania z rodziną w Spandau. Warunki w więzieniu zostały nieco złagodzone. Celę zmieniono na dwukrotnie większą. Pozwalano mu czytać gazety i słuchać muzyki klasycznej. Więźnia numer 7 cieszyło wszystko, co było związane z wolnością. Bardzo często przybierało to taki naiwny, dziecięcy charakter, jak na przykład wtedy, kiedy to Rudolf Hess zauważył, że do więzienia Spandau przybyła kaczka, która złożyła 7 jajek. Dawny zastępca Führera uważnie obserwował matkę i przyglądał się wykluwaniu piskląt. Stało się to jego codzienną rozrywką, na którą strażnicy przymykali oko, tłumacząc jednak po pewnym czasie, że Spandau nie jest odpowiednim miejscem dla kaczek. Przekonany tym argumentem Hess odprowadził kordon wzrokiem w asyście strażników. Podobno do końca istnienia Spandau kaczka nadal znosiła jajka w tym samym miejscu. Po pewnym czasie, co oczywiście nie jest rzadkością w więzieniach, Rudolf Hess postanowił przejść na łono kościoła chrześcijańskiego. Przełom nastąpił w 1969 roku, kiedy Rudolf Hess po raz pierwszy odmówił Ojcze Nasz. Jego duchowym przewodnikiem został francuski pastor Bertrand de Lutz, który sprawował posługę w Spandau w latach 1966-1972. W jednym z wywiadów tak opisywał on Hessa. Należy zrozumieć, że Hess żył w swoim świecie, w przeszłości. Psychicznie był to człowiek bardzo zamknięty w sobie. Czuł przesadną dumę z tego, czego dokonano. Był naprawdę dobrym hitlerowcem, czysta klasyka. Czuło się tę dumę, gdy opowiadał o godzinach triumfu nazizmu. Przypominam sobie, że odbyłem z nim długą rozmowę o rzezi w noc długich noży. Wysłuchałem panegiryków na cześć SS. Nadal darzył bezgranicznym uwielbieniem Hitlera i jego najwierniejszych ludzi. Hess miał jeszcze 2 pastorów. Jeden z nich opublikował nawet książkę poświęconą swoim rozmowom, swoim kontaktom z dawnym zastępcą Führera, a drugi twierdził, że Hess faktycznie przeszedł duchową przemianę. Trudno jednak stwierdzić, co naprawdę w głowie miał wtedy Rudolf Hess. 17 sierpnia 1987 roku w pawilonie ogrodowym w Spandau Rudolf Hess popełnił samobójstwo, wieszając się na przedłużaczu elektrycznym o długości 2 metrów i 75 centymetrów.
Była to jego czwarta, tym razem udana próba samobójcza. Alarm podniesiono o 14:35. Mimo reanimacji, jeden z najważniejszych przywódców upadłej Rzeszy zmarł o 16:10. Jego śmierć od razu obrosła wieloma legendami i mitami, w których przodował sam syn Hessa, twierdzący, że tak naprawdę jego ojciec został zamordowany przez agentów brytyjskich, by uniemożliwić wyjawienie jakiejś tajemnicy, tylko że nie było żadnych podstaw, aby twierdzić, że Rudolf Hess skrywa jakąś tajemnicę. Poza tym sekcje wykluczyły udział osób trzecich. Ciało Hessa zostało przewiezione do jego rodzinnego miasta w bawarskim Wunsiedel. Początkowo pochowano go potajemnie, aby ograniczyć obecność manifestantów. Po kilku miesiącach trumnę przeniesiono jednak do rodzinnego grobowca. Na nagrobku wyryto napis o treści „Odważyłem się”. Nawiązujący do jego lotu z 1941 roku, grób szybko stał się celem marszów pamięci, aż do 2011 roku, gdy miasto nakazało ekshumację i kremację prochów. Historia Hessa żyła jednak dalej w spekulacjach i teoriach spiskowych. Niemałą rolę odegrała w tym wszystkim książka The Murder of Rudolf Hess autorstwa Hugh Thomasa, chirurga, który pobieżnie zbadał Hessa w 1977 roku. Thomas prawdopodobnie dla własnej sławy ukuł mit, że prawdziwy Hess zginął w 1941 roku. Te domysły obalono dopiero w 2019 roku, dzięki analizie DNA próbki krwi z 1982 roku, która potwierdziła, że w Spandau mieszkał prawdziwy zastępca Hitlera, który zginął samobójczą śmiercią w 1987 roku. Tak wyglądały powojenne losy i śmierć człowieka, który na szańcu narodowego socjalizmu pozostał najdłużej, nigdy nie wyrzekając się ani swoich poglądów, ani tym bardziej swojego wodza Adolfa Hitlera. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Patronami kanału są Małgosia Drązikowska, Krzysztof Szczygieł, Kuba Szafrański, Hubert Kędziorek, Adrian Giersz, Tomasz Sadurski, Katarzyna Rusnak, Krystian Dziarek, Radosław Kuśmierz, Damian Stasik, Damian Dziedzic, Julie Clark, Łukasz Papież, Urszula Babiuch, Paweł Łabno, Ewa Ogrodnik, Marcin Hatys, Kamil Kubów, Dariusz Stelmaczonek, Adrian Flor, Paweł Smoliński, Piotr Kośmider i Hubert Walas.